asin panalmingan nin mga marhay na gawi sa sosyudad. Alagad, sa panahon na ini, hilingon niyato ang pagluya kan mga pamilyang unyan. Sa siring nakamugtakan, kinakaipuhan ang pagtungkos kan mga nangyayari sa laog mismo kan sa tong pamilya. Ngunyan na panahon, mas makahulugan ang selebrasyon kan kafiestahan kan banal na pamilya. Ninhuli tanahihiling niyatong pawara na ang tunay na kahalagahan kan pamilya. Ang pamilyang banal, iyo ang nagdadanay sa pagkamuot, pagkamaheherakon, paggalang, asin pagpakumbaba. Urog sa gabos, iyo ang pamilyang makijos. Ang makakaibahan po niya to sa pagselebrar kan banal na misa, iyo po sa Reverendo Padre. Matindog po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niya to ang awit sa pagpuon. Lakban ang Diyos, tuya na. Lampang puso, lampang kalakpat niya sa pagsamba. Umawag na ang Diyos sa tuyang kagtubog. Siya sambaon sa Santa Misa. Pagkumaan, tinaman ang Diyos, tuya na. Lampang puso, lampang kalakpat niya sa pagsamba. Umawag sa Jesus, at haliling gabon. Siya ang buon, asin pagsambaon. Pagkumaan, kilapan ang Diyos, tuya na. Lampang puso, lampang kalakpat niya sa pagsamba. Pagkumaan ka mo, kauyan na ang Diyos. Sa puso irin ko, pagkabuot ninyo. Pagkumaan, kilapan ang Diyos, tuya na. Lampang puso, lampang kalakpat niya sa pagsamba. Umawag ka ang Diyos, sa tuyang kagtubos. Siya sambaon sa Santa Misa. Pagtugmaan, tinaman ang Diyos, tuya na. Lampang puso, lampang kalakpat niya sa pagsamba. Pagtugmaan, kilaban ang Diyos, tuya na. Lampang puso, lampang kalakpat niya sa pagsamba. Pagtugmaan ka mo, kauyan na ang Diyos. Sa puso irin mo, pagkabuot ninyo. Pagtugmaan, kilaban ang Diyos, tuya na. Lampang puso, lampang kalakpat niya sa pagsamba. Umawag si Jesus, at haliling gabos. Siya ang buon, asin pagsambaon. Pagtugmaan, kilapan ang Diyos, tuya na. Lampang puso, lampang kalakpat niya sa pagsamba. Lampang puso, lampang kalakpat niya sa pagsamba. Sa ngalan kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kaguranan, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako unta na asin pagsusulan, ang mga naginibon niya itong kasaalan,
tanganing maging maninigo kitang magdulot kaining banal na misa. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamaibi sa kaguranan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada sa tong mga kasalan, dalahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pasalamatan kita, ulitan dakula mo, mamurawayan, maburang na Diyos, aden langit mo, kusama makakamang, maburang na aking bukong Yesu Kristo, maburang na Diyos, Cordero kan Diyos, aking naman. Ika na nagpaparakan mga kasalan kang hinaman, mahirati kami. Ika na nagpaparakan mga kasalan kang hinaman, ako sa mo pagmimahera, ikaw na natutupaw sa tukan naman, maherapi kami. Narikasanaan ka na, rikasanaan manuran, rikasanaan muro, kahalang ka. Yesu Kristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa pamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos, na nagpakanigong magpahayag sa mo nin mga malinaw na panalmingan kan banal na familia. Papagkaniguan na kami nagsusunod sa inda, sa mga pagharong-harong nakapagsikan, asin mga bugkos nin pagkamuot, makinabang kan mga premyong daing sagkod,
sa kaugmahan kan sa imong harong. Huli kay Hesu Kristo, kaguragnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gapos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataramot. Ang mga babasahon. Bako ang pagkuyog kan sa diring kabutan, kundi ang pagkamuot sa lambang saro ang buot kan kagurangnan na magdanay sa lambang pamilya. Dakol na mga biyaya ang iwinawaras niya sa mga taong may tunay na pagmangno asin pagmakulo sa saindang pamilya. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. Pinamuraway kan kagurangnan an ama sa mga aki, asin an katanusan kan ina, pinaparigon sa kaakian. Ang nagagalang sa ama, naghihipno sa kasalan, asin siring sa nagririmpos nin kayamanan, ang nagpapamuraway sa ina. Ang mga naggagalang sa ama, papaugmaon kan mga aki, asin sa aldaw nin pamibi, hehemateon. Ang nagpapamuraway sa ama, maglalawig ang sa iyang mga aldaw, asin ang naghihimati sa kagurangnan, nagpapaginawa sa ina. Aki, akua sa imong ama sa iyang kagurangan, asin da ipagpamundua sa iyang buhay. Kun oni inuulian na, damayi nin pagsabot, asin sa bilog mong kusog, da ika sa iya magkulang nin paggalang. Ang gibong herak sa ama, dai malilingawan, asin para sa imong mga kasalan, ibibilang na sa imong kabayadan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Paladan ang mga may pagkatakot sa kagurangnan, na naglalakaw sa iyang mga dalan. Ang pinagalan kan sa imong mga kamot, papakinabangan mo. Paladan ika, mapapakarhay ka. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. An sa imong agom, siring sa mabungang ubas, sa laog na gayo kan sa imong harong. An kaakian mo, siring sa mga supang nin olibo, sa palibot kan sa imong lamesa. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Uya, sa siring bibindisyonan ang lalaki na may pagkatakot sa kagurangnan. Bibindisyonan ka kan kagurangnan sa Sion, asin mahiling mo ang karahayan ng Jerusalem, gabos na aldaw nin sa imong pagkabuhay. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Nagkakapirang pagtuhok ang tinatawan doon kan ikaduwang babasahon bilang hulit sa sato na mga miyembro ng pamilya. Kung kita mamuhay susog sa itinutukdo kaini, kita makakabaing sa banal na pamilya.
Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Colosas. Mga tugang, bilang mga pili kan Diyos, banal asin namumutan, magsulot kamo kan udok na pagkaugay, kabuutan, kapakumbabaan, kahuyuan, pagkamatinios, nagpapatinios-tiosan, asin nagpapatinawad-tawadan. Kung ansaro, may hinanakit sa saro man, kung paano ang kagurangnan nagpatawad sa indo, siring man kamo. Sa ibabaw kay inigabos, ang pagkamuot, iyo ang bugkos nin kalubusan. Asin maghadi, ang katuninongan ni Kristo sa saindong mga puso. Katuninongan na iyo ang inapudan sa saindo sa sarong hawak, asin magi kamong mapagpasalamat. Ang tataramon ni Kristo mag-eerok sa indo, susog sa kayamanan, mantang sa bilog na kadunungan, nagpapatinurotukduan kamo, asin nagpapahinaratul-hatulan, nagkakaranta nin mga salmo, mga himno, mga awit na espiritual, pano nin pasalamat sa saindong mga puso sa Diyos. Asin kung igwa kamo nin anuman na ginibo sa tataramon o sa gawi, gabos, gibuha, sa ngaran kan kagurang ng Jesus. Pinapasalamatan ang Diyos Ama, huli sa iya. Mga agom na babae, magpasakop kamo sa saindong mga agom na lalaki, siring sa dapat sa kagurangnan. Mga agom na lalaki, kamo otanindo ang saindong mga agom na babae. Dai kamo magpakapait sa sainda. Mga aki, magkuyog kamo sa saindong mga magurang sa gabos na bagay. Takagaya-gaya iyan sa kagurangnan. Mga ama, dai magpauyama an saindong mga aki, tanganing dai mawaran nin buot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang iyong pag-ibig kapayapaan at katarungan. Alleluia. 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 Kami ay ngawin puntahan ng iyong pag-ibig kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Taon-taon ang mga magurang ni Jesus may ugali na magduman sa Jerusalem sa aldaw nin Pasko. Kan si Jesus nasa ikakadduwang taon, nagpa-Jerusalem sinda susok sa kinaugalian huli sa Pasko. Kan sinda nagpuli pagkatapos kan fiesta, si Jesus nagpawalat sa Jerusalem, dahil naisihan kan sa iyang mga magurang. Sa paghuna na siya yaon sa mga kairiba, sarong aldaw pa sindang naglakaw, bago hinanap siya sa inang mga kadugo asin katuod. Kandai siya ni Danakua, nagbalik sinda sa Jerusalem sa paghanap sa iya. Sa ikatulong aldaw, nakuha siya ninda sa simbahan, nagtutukaw sa tahaw kan mga maestro, naghihimate asin naghahapot sa inda. Gabos na nakadangog, nagngarala sa iyang mga hapot asin mga simbag. An sa iyang mga magurang, namong nan pakahiling sa iya, asin an sa iyang ina nagsabi, Aki, siring ka iyan ang ginibo mo sa mo. Kami na sa imong ama asin ina, nahahandal na naghahanap sa imo. Si Jesus nagsimbag, daw ta hinahanap nindo ako. Dahil nindo aram, na ako dapat nayaon sa harong ni sa kuyang ama, dahil ninda nasabutan kung ano ang buot niyang sabihon. Si Jesus uminiba sa inda sa Nazaret, asin makinuyog-kuyog siya sa inda. Inigabos, rinimpos ni Maria sa iyang puso. Si Jesus nagdakula sa pagkasabot, sa lawas, asin sa biyaya, sa atubang nin Diyos, asin nin mga tao. Mga tugang, ang Ebanghelyo kan sa tuong kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan humili. ang enot na Domingo pagkatapos kang Pasko, iyo ang selebrasyon kan Sagrada Familia, Holy Family, na binubuo ni Jesus, ni Maria, asin ni Jose. Holy Family, Sagrada Familia. Ang pangalan po sa kuyang ama, Jose. Ang pangalan sa kuyang ina, Maria. Sayang. Ang pangalan ko ba kong Jesus? Sos Maria Joseph na kuta. Jesus, Maria, Joseph. Mga tugang, ang pamilya ni Jesus enot na nahihilingan nin kabanalan. Kaya nga ni Sagrada Familia, pinakaenot sa gabos. Banal sinda nin huli bako dahil kay Santa Maria o kay Jose. Banal sinda nin huli sa saindang aking si Jesus. Pinili kan Diyos na makalaog sa sarong pamilya tanganig maging banal. Pwede man niyang pilion, pwede man pilion kang Diyos na magkidlat sana, magbutwa kung saan man, sa kawayan o kung saan man na lugar, alagad niyang ginibo. Pinili niya na makalaog siya sa sarong pamilya, tanganig maging banal. Kaya, ang gabos sa pamilya, igdiin na apudan, maging banal. As in, ang sentro, mayong iba kundi si Jesus. Siya ang nagiging dahilan kung taano nagiging banal ang pamilya. Ang kabanalan, dailang nahihiling sa pagpaparapangadji. Ang kabanalan, nahihiling man sa tamang mga gawi-gawi. But sabihon, nagiging banal ang pamilya kung ang lambang pamilya, ginigibo ang saindang mga obligasyon. Ang mga babasahang tango niya nagsasabi kung paano gibuhon ang obligasyon kan lambang miyembro kan pamilya. An ama, kaipuhan, maging o magpakaama, an ina, magpakaina, an aki man, magpakaaki, maginuyog-kuyog sa iyang mga magulang. Ginigibo ang obligasyon kan lambang saro. Kaya, pag ika ang ama, pag di mo binubuhay ang sa imong pamilya, pinapabayaan mo,
ang focus mo bisyo, sugal, babae, dai ka nagiging banal. Dai ka nagpapakaama. Kung ano man pinapabaya ng mga aki, dahil man inaataman, ang inienot sa mga bagay na pangkinabanon, dai ka nagiging banal. Dai ka nagpapakaina. Kung ang mga aki man, mga suwail, mga barumbado, dahil nagsusunod sa mga magurang, dahil nag-aadal, dahil naghihinguwa sa iyong pagkabuhay, dahil siya nagiging banal. Ninulita, dahil siya nagiging makinuyog-kuyog sa iyang mga magurang. Kaya palan, tanganig maging banal, kaipuhan, nagibuhon, an obligasyon, kan labang miyembro, kan familia. Taano? Ang pamilya, iyo ang nagpapakusog sa gabus, sa nasyon, sa komunidad, pati sa simbahan. Pamilya ang nagpapakusog. Pag maluyahon ang pamilya, paluway-luway man na mabagsak ang bilog na kapalibutan. Pag naraot ang pamilya, raot man ang nasyon, raot man ang simbahan. Kaya pinapakusog, kaipuhan, pinapakusog ang pamilya. Magkaigwa, nin pusog na relasyon sa lambang saro, asin man pusog sa relasyon sa mahal na Diyos. Iba man itong pag may mga okasyon, naggugrupi ang pamilya, pinapahiling sa picture, pinopost sa Facebook, na sinda maugma. Pwede man gibuhon iyan. Alagad kadakol pamilya na maugma sana sa pinopost. Internally, daiman sila tutuong maugma. Mas magawin baga na maugma sa picture, maugma man sa totoong buhay. Dahil nagpapahiling na sina maugma, minulita, natural sa inda, ang maging maugma, ta kaibahan ang pamilya. Dakulao na problema, kung ang agum, o ama, o ina, o ang aki, daina nauugma sa pamilya. Dakulaon iyan, nakapahamakan sa lambang miyembro kan pamilya. Pag daina nauugma, ninhulita dahil sa kapabayaan. Magayunon, nasa puon pa sana, pinapakusog na ang pamilya. Di kita magtugot na maugma lang pag kinakasal ang duwang mag-agum. Di kita magtugot na ang kaginhawaan sana, sa puon sana kang nagpapakasal. Nagdadanay ang kaugmahan na iyan. Sagkod sa katapusan kan sa indang buhay. Kaya, every time na may kinakasal ako, pirimi kong sinasabi sa kinakasal na ang kaugmahan na sa inyong namamatean sa kasal na ini, papagdanayon. Dahil makalingaw kan mga obligasyon. Dahil makalingaw ka mga dapat gibuhon. Asin ang pinakaenot na dapat ng gibuhon, iyuan, padagos na magpangadji. Gibuhon na habit kan mag-agum, kan pamilya, ang pagpapamibi. Sabi nga sa kasabihan, the family that prays together stays together or forever. Maski ano, basta nagpapangadji ang pamilya, nagdadanay ang sa indang magayon na relasyon. Pag dahil na nagpapangadya ang pamilya, nagtutugot na magluya ang pinagpuunan na relasyon. Kaya haputon mo si ama o ina, taano ka nagkaigwaning kalaguyo? Taano ka nagkaigwaning sambay? Third party? Querida? Number 3, mistress. Haputon mo, nagpapangadya pa ka mo. Nagsisimba pa ka mo, nagkukumpisal pa ka mo, nagkukumunyon pa ka mo. For sure, ang sasabihon ninda, Father, napabayaan mi ang samuyang espiritual na pagkabuhay. Taano? Nag-focus kami sa kwarta, nag-focus kami sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa kasikatan, sa atensyon kan kinaaban. Dahil kami nag-focus sa mahal na Diyos, na iyo dapat ang naging sentro kan samuyang relasyon. Kaya aramon niya to bilang pamilya,
Ang mga magulang, iyo ang pinakaenot na educators kan mga aki. Pinakaenot na katikista. Tinutok doan, bako lang sa pagkabuhay sa kinaaban, kundi ang maging makinuyog-kuyog sa mahal na Diyos. Tapag ang aki, di na nagsusunod sa magulang, buot sabihong kaiyan, maluya ang pundasyon sa pagtubod ninda sa mahal na Diyos. Mas sinusunod pa ninda ang sa ilang mga barkada. Mas sinusunod ang mga sikat na mga personalities sa social media na dapat ang kaipuhan ang sinusunod mayong iba kundi ang mga magulang. May mga magulang alagad suhay. May mga magulang kundi daiman ginigibo ang sa inyong obligasyon bilang mga magulang. Kaya importante o magayunon ang ipinahiling kan Diyos. Pinili niya na maglaog sa pamilya, ta importante ang pamilya sa pagpapalakop kan pagkamuot. Importante ang pamilya, tanganig matukduan ang gabos na maging mamumuton sa kapwa asin mamumuton sa mahal na Diyos. Magpasalamat kita, ta ang mahal na Diyos wais, ang pamilya ang sa iyang pinili, tanganig siya makalaog sa kinaaban. Sa paagi kang pagkakaigwa ng ina, sa paagi kang pagkakaigwa nin ama. Pamilya ang sekreto, tanganig dalong magkusog ang komunidad asin an simbahan. Dahil nga ito pag-itugot na rauton ka nagkapira mga tao ang pamilya. Ninulita ang trending ngunyan, paluhay-luhay, ginagadan ang pamilya. Bako ng lalaki sa kababae ang nagiinaguman. Igwa ngani, tao tapos hayop, nagpapakasal na. Igwa ngani ngunyan, tao sa kabagay, pinapakasalan. Uga ngani ngunyan, mag-agum ang aki bako ng tao, hayop na. Kaya paluhay-luhay, ginagadan ang pamilya. Tubudon ta ang ginibukang mahal na Diyos. Sa pamilya, nagpupuon ang gabus. Dayta ini pagrauton, dayta ini papagluyahon, pakusugon, ang pangapudan sa kabanalan, iyo ang kaipuhan, mangibabaw. Amen. Matindog po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Gabos labi. Tutubod ako sa Diyos sa makakamahal. Maglalangkan langit pasindagan, asing ni Yesu Cristo, aming bukod niya. Nakurangan ka. Ipinangidang muling Espiritu Santo, Amandati Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin nilito. Uminilig sa mga gadan, panikatulungan na, labuhay liwat kalim sa mga gadan, sumilakat sa kalangitan. Natutukaw sa ang Diyos amang makakamahal, alay duman mamaling sa paghukom, sa mga buhay asil mga
pakinabang ng mga santos sa pagpatawad ng mga kasalanan sa pagkabuhay liwag ng naman sa buhay na daig kasapuran. Sa pagramdom kan mga kaugmahan, asin kasakitan, kan banal na familia sa Nazaret, magdulo kita sa Ama, asin maghagad kan sa tuyang mga pangangaipo. Han sa tuyang sabihon, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an familia kan simbahan, sa bilog na kinaban, maging halimbawa asin giya sa mga nasyon na nagmamawot nin pagkaoroyon asin katuninongan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang mga pamilya, magdanay sa marahay na salud, asin kaugmahan, asin urog na, mapahalagahan ang pagkaminaroot mootan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mapara na ang pait asin kulog sa mga mag-aragom na suruhay, asin sa mga aki na napapabayaan asin maribayan, kan pakipag-ulian, asin katuninongan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, makamati ninranga sa saindang pagsakit, huli kan pagmakulog, asin pagkamuot, kan saindang mga pamilya, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagadanan nin agum, mga ilo, asin mga nagsasakit, huli kan mamundong pagkainaguman, ang mga kapamilya niyatong gadan, magkamit kan kapahingaloan na daing kasagkoran, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, gubingan mo kami nin karahayan, asin pagkamatinios. Sa paggurang niya mo, mapasamuya ang kalubusan na magin orog na kabaing kan sa imong aki, sa Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw puan gabos para sa liturya kan Eucharistia, ang pagdulot asin pag-andam kan mga atang. Sa mga ninyo, ulit
Tindog po ang gabi. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asin ansa indong mga atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos sa mong kagurangnan, kaming mga namimibi, mapakumbabang nagdudulot sa imo kan hostya nin pagsamba, tanganing sa pagsurog kan Berhen na ina kan Diyos, asin ni San Jose, gibuhon mong pusog sa imong grasya, asin katulinungan, an sa mo mga pamilya, huli kay Kristo na sa mong kagurangan. Ang kagurangnan, mapasa into gabos, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kan misteryo, kan tataramon na nanilaman, an bagong liwanag kan sa imong kamarawayan, nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip. Tanganing sa mong pagbidbid sa Diyos na hihiling, sa pagkamuot mabihag niya kami sa mga dain na hihiling. Kaya kaibakan ka po sa mga angheles, asin hukbo din kalangitan, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadaan banal, burabod in gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan, na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Taini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi,
Mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibuhon nindo sa pagramdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo Kagurangan, hindi na mamagatang yamo. Ang pagkabuhay mo iwan, ipinapahayag. Sa tunay ka magkatong. Kaya kami nagurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giramdoma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, giramdoma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaigtupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nang ngangahas kitang magsabi. Ang
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapulisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mo mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinrauhan kamo nin katuninungan. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, peccata mundi, dona nobis Mga tugang, uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ang mga kasaalan kan kinaban, paladan kita mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumay. Ang hawak ni Kristo. Amen.
Anak-anak, pinapangarap, pilit na pagsasalo, higit sa tumaw ng pangarap na nagdiwang sa sabsaban unang Pasko. Sa pag-awit muli ng ibig Pasko, nagliliyab sa pag-aangat, mapapiling kayo sa gabi ng Pasko. Sa alaala, magkasama tayo. Narito na ang Pasko, at nagmumuli ang puso ko. Anak-anak, pinapangarap, inip na magsasalo, higit sa tumaw ng pangarap na nagdiwang sa narito na ang Pasko, at nagmumuli ng puso ko. Anak-anak, pinapangarap, inip na magsasalo, higit sa tuwa ng pangarap na nagdiwang sa Matindog po ang gabos. Mamibi kita, urog ka maugayo na Ama, ika na nagbabago kan gabos, huli kan mga langit no na sakramento, gibuha na ang mga panalimingan kan banal na familia, maugmang pag-arugon ni, tanganing pakatapos kan mga pagsubok kan panahon, makasunod kami sa imong daing sagkod na kaburunyugan, huli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Matukom muna po para sa nagkapirang anunsyo. Magkakaigwa po kita ng second collection an sa indong limos para sa mga pangangaipo kan sa tong simbahan sa panahon kan jubileo. Search for Little Niño 2025. Padagos po ang pagpalista as in pag-recruit para sa Jubilee Search for Little Niño 2025. Ang presentasyon po kan mga kandidatas gigibuhon sa Domingo, Enero 5 sa kapiestahan kan Epifania. Ang first and last canvassing po gigibuhon sa January 11
2025. Pagbukas kan taon kan jubileo sa tuyang parokya. Sa enot na aldaw kan taon, gigibuhon an formal asin solemning pagbukas kan taon jubileo sa satong parokya. Gigibuhon po ang seremonya sa oras na alas 3:30 nin hapon. Mapon po ang liturhiya sa luwas kan Porta Santa. Dangan maprosesyon kita palaog sa simbahan para sa pagpadagos kan liturhiya. Gabos po na miyembros asin opisyales kan Paris Pastoral Council asin Barangay Pastoral Council asin organisasyon relihiosas linalauman na makisumaro. Badoon po ang sa indong mga uniforme o kaya kolor kan sa indong deck cluster. Parking sa patio. Daipunin parking kan mga dakulang auto sa laog kan patio pagkahapon sa okasyon na ini. Alagad ang mga motor pwedeng ilaog sa patio sa pinagtalaan na lugar sana. Pilgrim Church sa taon kan jubileo. Huli kan estado kan sa tuyang simbahan bilang Pilgrim Church, hinahagad niya mo ang sa indong tabang asin kooperasyon na mantiniron ang kalinigan sa palibot kan simbahan na makakalipod sa simbahan. Ilaag po ang sa indong political tarpaulins, greetings o advertisements sa ibang lugar. Salamat po. Pagpakumpisal, bilang Pilgrim's Church, igwa po kita ng regular na pagpakumpisal sa simbahan. Hilingon na lang po ang mga schedule. Peregrinasyon asin indulhensya sa taon kan jubileo. Iniingkiminar po ang gabos na magpartisipar sa mga peregrinasyon sa mga Pilgrim's Churches sa laog asin luwas kan sa tong archdiocese sa taon kan jubileo tanganing mag-ako kan mga indulhensya susog sa mga kondisyones. Matindog po ang gabos. Inaalok po sa mga may kumpleanyo ngayon na aldaw, tabi magdidi sa inutan para sa pagbindisyon. Birthday celebrants, please come forward. Ido ko po ang sa idong payo. Diyos Ama, kaglalang kan gabos na uyo sa kinaaban, kami nagpapasalamat sa regalo nin buhay. Hinanyuga ang mga pamibi, kaining sa imong mga surugoon, ngunya nagpapasalamat kan sa inang buhay. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya asin grasya, sindang bindisyonan mo, pabanalon, irayo sa gabos sa tentasyon, kahilangan, asin anuman katibaadan, tanganing danay sinda makapaglingkod sa imo, ngunyan asin sagod paman. Inihinagad mi, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maugmang kapistahan po kan Sagrada Familia.